Salut la famille, bienvenue dans ma kitchen. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous avez faim, vous avez vu ce magnifique jeté de lunettes. Aujourd'hui, voici pourquoi j'ai mon écharpe du Red Star, club mythique du 93 s'il en est. Pour ceux qui ne savent pas, le Red Star va rejouer en Ligue 2 dans leur propre stade. Et ça fait 26 ans que c'est pas arrivé. 9-3, tu peux pas test. Il avait raison, 9-3, tu peux pas test. Regarde-moi ça là. Ça là, ce que je vous montre, cette magnifique chose dégoulinante de bonheur, c'est le Red Star Burger, la famille. Eh ouais, champion de national, direction la Ligue 2. J'avais promis un Red Star Burger, le voici, le voilà, en mode Che Guevara avec son étoile rouge. Là, j'ai décidé de faire un combo spécial Red Star, un peu avec toutes les dernières techniques que j'ai mis en place dans les recettes précédentes, que ce soit les pickles, que ce soit la sauce Bellec. Là, j'ai fait une mayonnaise avec ma sauce Bellec, je me suis concentré sur le piment pour que ça contraste avec le sucre du ketchup, le croquant, l'amertume, la côté un peu poivré de la roquette, le houmous ultra doux, et cet effiloché de bœuf là, il est à la fois mexicain, maghrébin, c'est un combo. À l'image du Red Star, à l'image de Saint-Ouen, quelque chose d'ultra métissé, ultra talentueux, ultra savoureux. Et ma foi, sexy chocolat, hein, lui, hein. Tout de suite, la liste des ingrédients, la recette en vidéo, et on se retrouve juste après pour déguster ce bébé. Je connais le résultat, hein, je sais quel goût il a. J'ai qu'une envie, c'est de le démonter, la famille. Alors le Red Star Burger, c'est un burger avec un effiloché de bœuf et comme vous le savez peut-être, ça met du temps à cuire. Donc on commence par ça, vous découpez vos légumes avec amour et précision, vous attaquez votre mélange d'épices. C'est super important la mise en place dans ce genre de recette. Maintenant vous découpez votre viande en tronçons réguliers et vous faites revenir vos épices dans un peu d'huile. Quand tout ça commence à palpiter au niveau de vos narines, vous y intégrez votre viande et vous la faites colorer. Si votre marmite est petite, et ben vous le faites en 2 coups. Ensuite vous ajoutez vos légumes, un petit peu de concentré de tomate, on mouille tout ça, on mouille un peu trop là, voilà, on rajoute un petit peu de notre mélange d'épices magiques, une boîte de tomates, on rajoute de l'eau dans notre boîte pour tout récupérer, quelques piments végétariens et vous plongez votre viande là-dedans. On recouvre d'eau et on va laisser cuire tout ça toute la nuit, ou en tous les cas 6 heures minimum. Et la famille, le gras remonte à la surface avec un style pas sponsorisé par les pompes funèbres, j'ai pas trouvé la rime. Le thème, la couleur de mon bœuf, il est rouge fluo. Et pour le Red Star, il me fallait du rouge. Voilà, j'ai du rouge. Allez, maintenant il faut qu'on fasse le vert. Le pain, il va être vert. Vous éteignez et vous laissez reposer. On dit souvent que les plats comme ça sont meilleurs le lendemain. Le Tangzone. Alors le Tangzone, c'est ce mélange d'eau, de lait et de farine qui donne de la souplesse à vos buns. Et on avait parlé de verre, donc on part sur du thé matcha. On m'avait proposé la dernière fois dans mon Mexican Burger d'utiliser ça et c'est vrai que c'est une bonne option, même si j'ai un petit doute sur le résultat. On verra après cuisson. Pour un pain brioché, c'est toujours la même routine. Du lait tiède, de la levure, un œuf, notre farine, un peu de sel et c'est parti. Vous intégrez votre beurre mou petit à petit. Vous laissez travailler votre robot avec amour et passion. Ah, c'est très collant. On va rajouter un petit peu de farine. C'est bien des fois de réajuster, mais il faut pas trop en mettre, sinon on perd tout ça. Ah, un petit bonus. Je rajoute de l'huile qui m'a servi à faire rôtir mon ail et ça parfume de dingue. Petit tips intéressant à mettre de côté. Maintenant, on va laisser pousser nos buns tranquillement pendant au moins 1 heure ou 2. Là, en l'occurrence, c'était 2. Et notre pâte est bien gonflée. On va la travailler tranquillement, découper des petits bâtons d'environ 100 grammes qu'on va rouler, bouler. Vous connaissez la technique. La main bien ouverte. On tire, on ramène, on tire, on ramène, on tire, on ramène.
avec le pouce, on ramène tout au centre et on retourne pour ensuite bien emprisonner dans la main et faire tourner pour former notre boule. Voilà. Vous allez finir par comprendre la technique, elle est simple. On filme et on laisse pousser. Maintenant, on s'attaque à notre étoile rouge. Pour l'étoile rouge, il me fallait un pochoir. Donc, je suis parti en mode travaux manuels comme à l'école primaire et je me suis rappelé de la technique de la brosse à dents. Alors, on fait un mélange d'épices, tout ce que vous avez de rouge. Là, en l'occurrence, paprika fumé, piment doux, piment d'Espelette et ça sent très bon. Pour votre dorure, un œuf, un peu de lait. Je rajoute un peu de mon huile magique. Hop, sur nos buns, votre pochoir et la fameuse petite brosse à dents comme à l'école primaire. Délicatement, et voilà notre belle étoile. Regardez pas celle de droite, hein. C'était un test raté. Maintenant, il faut voir après cuisson ce que ça donne et malheureusement, c'est bien ce que je pensais. On est plus parti sur du brun que sur du vert, donc c'est pas du tout le résultat escompté. Bon la famille, on y retourne, je suis pas satisfait du tout de la couleur. En vrai, c'est pas mal, mais c'est kaki plus que vert. Donc, des matchas, j'en ai remis là, mais j'ai mis aussi du colorant alimentaire. Un peu comme dans le Mexican Burger, mais Red Star Burger. Ok. Let's go, c'est reparti. Et là, effectivement, on est beaucoup plus vert. On va laisser pousser ça encore 1 heure. Et c'est reparti. Toujours la même routine. On farine, on découpe, on pèse, on boule. Et on va laisser poser ça sur notre silicone pour le laisser monter tranquillement pendant environ 1 heure. Là, je pense que j'ai mis un peu moins. J'étais pressé. Maintenant, la dorure. Et on va s'appliquer avec nos pochoirs. Le petit tip, c'est de faire attention quand on relève, quand on décolle le pochoir et ensuite de bien récupérer tous les excédents de poudre pour éviter que sur le prochain pochoir, ça bave. Voilà. On s'applique et le résultat est plutôt sexy, hein. Ça part au four, 180 degrés, 20 minutes. Pendant ce temps-là, on réveille notre effiloché de bœuf. Franchement, il n'y a rien à faire. Il s'effiloche tout seul. Et maintenant, une étape ultra importante, c'est de faire revenir ce bœuf. On va bien l'effilocher dans la poêle, on va bien commencer à le colorer avec une petite louche de notre sauce pour pas qu'il sèche trop. Et regardez la couleur qu'il prend. Mais il ne faut pas le cuire à fond parce qu'on va y retourner plus tard quand on va former notre Red Star Burger. Alors, là, on attaque une mayonnaise incroyable. Une mayonnaise piquante, voire quiquante. Avec la base vinaigrée de nos pickles, les épices de nos étoiles, une cuillère de sauce Bellec, du concentré de tomate, un œuf, de l'huile de tournesol. Et on mixe ça. L'émulsion commence à prendre et voilà une mayonnaise plutôt intéressante. Allez, vas-y, on en rajoute un petit peu. Des pickles de piment, un peu d'huile et c'est reparti. Voilà, on réserve notre mayonnaise piquante et on va encore un peu plus la booster avec des pickles de jalapenos qu'on coupe en dés, une autre cuillère ou deux, allez, de sauce Bellec, de la mayonnaise qu'on vient de faire. On intègre tout ça pour bien tout mélanger. Un petit peu de coriandre ciselé et le jus d'un demi-citron. Et là, on a un résultat, ma foi, quiquant. La mayonnaise Bellec, mayonnaise quiquante. Regardez-moi ces jolis petits pains verts, ils sont incroyables. Petit comparatif, celui de droite c'est celui thé matcha et celui de gauche, celui avec le colorant alimentaire et le thé matcha. Franchement, je choisis la version la plus verte, c'est exactement ce que je recherchais. Et en plus, les étoiles sont bien plus maîtrisées. J'aime beaucoup les petites. Opération validée, réussie. Maintenant, on peut monter nos burgers tranquillement. Le Red Star Burger, vous allez voir, c'est pas n'importe quoi. La routine, vous la connaissez. On fait revenir nos buns dans un peu de beurre. Ma foi, ils sont très très jolis. Belle coloration, ouvert à l'intérieur. Et on attaque notre effiloché pour former. On va le faire cuire, on va le faire revenir pour qu'il prenne à nouveau une bonne couleur et qu'il commence à caraméliser pour former pour avoir la forme d'un petit steak en fait. 2 tranches de mozza, un peu de cheddar, quelques gouttes d'eau, on couvre pour que la vapeur d'eau fasse fondre tout ça. Pendant ce temps-là,
On monte nos buns avec le hummus, qui est très onctueux. Beaucoup de ketchup, une bonne dose de mayonnaise Bellec, une tonne de roquettes, quelques pickles. Vous faites avec ce que vous avez, je vous conseille oignons rouges et piment. Poivre et origan, et là, franchement, c'est indescriptible ce que ça sent bon. Là, ça a caramélisé autour, le fromage est magnifiquement fondu, ça dégouline de bonheur. Regardez-moi ça, quelle coquinerie. Red Star Burger, c'est le Red Star des champions. Quelle couleur! 9-3, tu peux pas tester. Le Red Star Burger, c'est le Red Star des champions. Tu ne demandes qu'une chose, toi, jeune burger, c'est d'être démonté. Ah oui, c'est vrai que tu es démontable. C'est la première fois d'ailleurs que je fais une édition spéciale d'un burger, que je fais un burger à l'effigie de quelqu'un. Voilà, si vous voulez tester ce genre de truc, ben justement, je suis là pour ça. Le but de Dans ma Kitchen, la famille, c'est de vous livrer des trucs comme ça. Mais je suis pas cuisinier, je suis pas restaurateur. Le but du jeu, c'est pas que je vous vende mes produits. Le but du jeu, c'est que je vous montre comment les faire chez vous. Bon la famille, j'espère que cette petite recette vous a plu. J'espère que ça va vous motiver pour faire la cuisine, pour essayer, pour tenter des nouvelles choses. C'est très satisfaisant, valorisant, kiffant de faire des recettes de cuisine que vous ne connaissez pas, de vous lancer des challenges et d'avoir ce genre de résultats, non? Et j'ai peur de m'en mettre partout. On va voir gustativement ce que ça donne. Oh, hey, il est costaud. Oh. Bon, après, il faut prendre une douche. Mais, le goût. Waouh. Waouh. Oh, il est très bon. Je suis choqué. Je suis choqué parce que je suis passé par 1000 étapes. J'ai fait plein de tests pour avoir la couleur du pain, pour avoir les filochés qui correspondent à ce que je voulais faire en termes de métissage d'origine et de saveur. Oh, je suis choqué la famille. Je suis choqué du résultat. On voyage de dingue. Un peu comme quand tu vas dans le 93, tu voyages de dingue la famille. Tu passes de différentes origines à différentes odeurs, le bruit et l'odeur, comme disait Jacques Chirac, ou comme disait le ministère Hammer dans Un été à la cité. Voilà, tout est dit. Si vous voulez voir une plaque YouTube dans ma kitchen, moi je pense que ce serait pas mal une plaque YouTube là dans ma kitchen. Basquiat c'est cool, mais ça fait longtemps qu'il est là, j'avais envie de changer la déco, donc si vous me mettez une plaque YouTube là, ce serait pas mal. Qu'est-ce que vous en pensez? Donc abonnez-vous la famille, j'ai besoin de vous, j'ai besoin de votre soutien, j'ai besoin du partage, j'ai besoin aussi de vos retours, j'adore les messages que vous me laissez. Il y en a des plus ou moins étranges d'ailleurs, mais participer à cette aventure naissante, même si je suis là depuis longtemps, en fait, je suis là que depuis cette année, l'année dernière on va dire, si l'année dernière j'ai fait des trucs cool. D'ailleurs bientôt 10 000 vues pour la recette de la pizza, mais celle-là, aujourd'hui, la recette du Red Star Burger, j'en suis très content la famille. Les 2 crocs que je viens de mettre dedans m'ont complètement rassuré sur les différentes tentatives et sur le fait de se donner du mal. Là, on est dans le 9-3, on est à Saint-Ouen, on est au Red Star, on est à Bauer, et je peux vous dire que ça a du caractère. Donc, il me fallait un burger avec du caractère, la famille. Le voici, le voilà, le Red Star Burger, pour vous servir l'héritier dans ma kitchen. J'ai beaucoup parlé, ça faisait longtemps que je vous avais pas parlé, ça fait super plaisir. À vous de jouer maintenant, la famille. Je suis très content que vous restiez jusqu'à la fin. Si vous êtes encore là, c'est que vous êtes des vrais. Vrais reconnaissent vrai, comme dirait l'autre. Faites-le savoir autour de vous, partagez, parlez-en à votre frère, à votre mère, à votre belle-mère, à votre belle-sœur, à votre amante, à votre postier. Parlez-en dans votre club de foot, à la gym, quand tu cours. Regarde des recettes de burger. Pourquoi pas, hein? Pourquoi pas? Je devrais faire des compléments alimentaires goût burger. Peut-être je devrais faire ça.